Kesehatan dari Universitas Muhammadiyah Semarang. Jadi tujuan saya di sini untuk mewawancarai Ibu guna untuk kepentingan penelitian saya. Apakah Ibu bersedia? Baik. Untuk prosedurnya nanti saya memberi pertanyaan kepada Ibu, lalu Ibu menjawabnya. Baik. Apakah bisa dimulai sekarang, Ibu? Bisa, Mbak. Baik. Untuk pertanyaan yang pertama, apakah Ibu tahu tentang batuk? Oh, menurut saya batuk itu adalah gejala yang berada di pernapasan. Baik. Untuk pertanyaan selanjutnya, apakah sebelumnya Ibu pernah mengalami gejala batuk? Pernah, Mbak, waktu itu pas saya masih kecil ya. Itu batuk lumayan lama dan sakit juga. Baik. Untuk pertanyaan ketiga ya, Bu ya. Apa yang dirasakan saat Ibu batuk, Bu? Yang saya rasakan ketika saya batuk itu yang pastinya tenggorokan saya gatel, terus pengennya batuk-batuk terus, nggak enak, dan terkadang dari efek dari batuk itu tuh sampai buat panas gitu di badan, ya gitu Mbak, sakit. Selanjutnya pertanyaannya, apa yang sering menyebabkan Ibu terkena gejala batuk, Bu? Kalau semisalkan nih saya beli minuman di pinggir jalan yang itu belum tahu ya itu asli gula atau bukan gitu, nah pastinya kalau dari situ yang terlalu manis-manis itu langsung buat saya batuk. Untuk selanjutnya pertanyaannya, biasanya kalau Ibu batuk tuh disertai dahak atau batuk kering saja gitu, Bu? Iya, awalnya emang batuk kering, tapi kalau misalkan dalam waktu yang lama nggak sembuh-sembuh itu bisa jadi batuk berdahak. Oke, apakah di sekitar Ibu ada yang merokok, Ibu? Ada sih Mbak. Saudara dekat atau? Iya, saudara, terus dari ayah juga merokok. Berarti di lingkungannya ada yang merokok ya? Iya, ada. Apakah asap rokok dapat menyebabkan batuk pada Ibu? Iya Mbak, pas semisalkan nih ada orang yang rokok di samping saya, nggak sengaja tuh saya ngisep asap rokok itu tuh bisa sontak bikin kayak batuk gitu. Nah, untuk pertanyaan yang terakhir, Ibu, solusi apa ketika Ibu batuk? Biasanya dengan mengobatinya dengan apa gitu, Bu? Atau tindakan apa gitu? Kalau semisalkan yang batuk awal-awal kayak permulaan gitu, biasanya saya atasi dengan komik mungkin. Tapi kalau misalkan lama kelamaan kok batuknya nggak berkurang, biasanya saya periksa ke dokter. Pertanyaannya sudah terjawab semua ya, Ibu. Mungkin segitu saja pertanyaan yang dapat saya kasih ke Ibu.